Absalon yn hir. Peniad amddiffynnol gan Shane Sutton. George Hughes yn taro bel ymlaen. Ishmael! Reit ar draws wyneb y gôl. Ymdrech gynta'r noson gan Zel Ishmael Athi. Oedd e ddim yn bell. Cyn gornel gynta'r gêm, Luke Wall yn ei chymryd i ar ei droed chwith. Hanner cliriad gan Sutton! A'r ergyd i mewn gan Kieran Smith. Capten y Bala yn sgorio am y tro cyntaf tymor hwn ac ar ôl chwarter awr ar faes Tegid mae'r tîm cartra ar y blaen. Bala 1, y dre newid dim. Ross White, crymanu'r bel i mewn i cwrt cosbi. Cliriad mor bell a Burke. Ergyd Shannon, cymryd gwiriad! A Garsan, oedd y cyntaf i ymateb. Ond Naim Arsan yn methu cyfeirio i ergyd ar y targed. Dihangfa i'r dre newydd. Trin y wal i'r Bala. Ishmael efo'r gic droma! A Kelland Absalon yn gorfod bod yn effro. Yn hedfan i'w chwith i wneud yr arbediad. Henry Cowans yn rhoi'r arwydd. Taro bel yn lletraws tuag at gwrs cosbi'r Bala. A mae'n gic o'r smotyn. Dominic Smith gafodd ei dynnu i'r llawr. Ac mae Mr Williams, y dyfarnwr, yn y fan a'r lle. Ac yn sicr i bod hi'n drosedd. Louis Robles, cyn chwaraewr o Bala, i gymryd y gic. Syth lawr y canol, ac efo 2 funud i fynd yn yr hanner cyntaf, mae'r dre newydd yn gyfartal. Louis Robles yn rhwydo am y chweched tro'r tymor hwn. A honna ydy gol gyntaf fo ers iddo fo sgorio yn erbyn y Bala yn ôl y mis Chwefror. Ishmael. Yn ôl ar hyn o bryd. Pas yn ôl at Wycherley. Wycherley'n creu problemau iddo fo hun. A fe ddihangodd o oddi wrth Joe Malkin, ond cael a chael oedd hi. Dihangfa i golwr y dre newydd. Robles. Pas fach at Rob Evans. Evans yn troi, creu lle iddo fo hun. Raso ddim yn canfod Williams. Luke Wall ar draws at Josh Ukek. Ukek efo'r ergyd. Wedi ar y targed. Mi allai fod wedi bod yn lletchwith i Andy Wycherley efo'r tir yn lyb. Da ni wedi chwarae 5 munud dros y 3 chwarter awr yn yr ail hanner. Un cyfle olaf dre newydd. Ac wrth i Kieran Smith benio'n glir, a Mr Williams, y dyfarnwr, yn dod o'r gêm i ben. A mae'r canlyniad yna yn ddigon i gadarnhau lle'r Bala yn Ewrop.